โอเคថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការកែរូបផតធៀលបានថាយើងកែរូបសិលឹកដែលថតទៅលើផ្ទៃមុខឬពាក់កណ្ដាលខ្លួនអញ្ចឹងណាហើយមានរូបរាងស្អាតទៅតាមតម្រូវការដូចខាងស្ទូឌីយោអីជាដើមអញ្ចឹងអូខេនេះគឺជាកម្រូរមួយដែលខ្ញុំបានធ្វើហើយពីរូបដើមមួយបែបនេះហើយយើងច្នៃទៅជាប្រភេទបែបនេះអញ្ចឹងតើយើងនឹងច្នៃវាបានប៉ុណ្ណាអូខេឥឡូវនេះយើងបើក file ដើមវាអូខេនេះគឺជា original image ដែលយើងយកមកឥឡូវនេះយើងធ្វើការ clean ទៅលើបញ្ហាទៅលើផ្ទៃមុខរបស់គេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ function tool មួយនេះតោះមកទៀតយើងទៅពិខេរូបភាពនឹង2មកអញ្ចឹងយើងចូលទៅ tool ហ្នឹងគឺចុចអក្សរ J អូខេអក្សរ J អូខេអញ្ចឹងយើងclean វាយើងយកអា tool នៅខាងលើនេះព្រោះវា auto អញ្ចឹងយើងចុចទៅលើចំណុចទាំង lain ណាដែលយើងចង់លុបចោលទៅលើមុនអាចរុយនៅលើផ្ទៃមុខដូចជាជ្រៃដូចជាស្អីអញ្ចឹងយើងអាចលុបវាបានយើងមិនគួរអុកវាវែងវែងទេតែព្រោះអុកវែងវានាំឲ្យរូបភាពយើងវាខ្វះខូចបន្តិចអញ្ចឹងយើងគួរតែលុបដោយការចុចមួយមួយវាល្អជាងតែបើមើលឡើងណាដែលយើងអាចទាញវែងបានក៏យើងទាញតែទាញវែងវាអាចខ្លះវាទាញស្អាតអញ្ចឹងយើងចុចទៅវាផ្សាជាងហើយយើងគួរតែដូរទំហំរបស់វាទៅតាមទំហំរបស់អាចរុយឬក៏មុនរបស់យើងដើម្បីឲ្យកម្ពស់វាស៊ីកែរូបនឹងខ្លាំងពេកបើអញ្ចឹងវាអត់ស្អាតទេអូខេអូខេឥឡូវនេះយើងបានលុបទៅលើអាចរុយឬក៏មុននៅលើរូបថតមួយហើយបានហើយអញ្ចឹងជាបន្តទៀតយើងធ្វើដូចម្ដេចចំហៀនទី2គឺតើយើងកែផ្ទៃមុខរបស់តួនឹងអត់បើសិនជាយើងកែផ្ទៃមុខរូបភាពហ្នឹងគឺយើងចូលទៅ window filter ហើយយក liquid ហ្នឹងនេះ liquid ក្នុង liquid ហ្នឹងគឺវាមាន tool មួយឈ្មោះ face tool នេះវាមានចាប់ពី version Adobe CC 2015ឡើងអញ្ចឹងចាប់ពី version ហ្នឹងគឺវាមាន function ហ្នឹងដែលអាចឲ្យយើងទី1យើងកែសម្រួលទៅលើរូបរាងផ្ទៃមុខបានឧទាហរណ៍ថាចំណោះយើងចង់ឲ្យស្រួលបន្តិចមាត់យើងចង់ឲ្យញើមជាងឬក៏ស្ងោជាងហ្នឹងគឺវា auto detect ឲ្យយើងយើងមើលតាមហ្នឹងវេមាត់យើងចង់ឲ្យវាយើងទូជាងបន្តិចឬក៏មិនយើងឆ្នៃទៅតាមហ្នឹងផ្នែកអញ្ចឹងដែរផ្នែកនេះធំជាងឬក៏ទូចគឺឆ្នៃទៅតាមរបស់យើងនេះគ្រប់ផ្នែករបស់យើងអូខេអូខេឥឡូវនេះយើងយកចំណុចគេប្រភេទប៉ុណ្ណឹងហើយទម្រង់មុខយើងចង់ឲ្យរាងស្គមបន្តិចឬក៏ការកើមស្រួយស្ដើងឬមិនយើងឆ្នៃទៅតាមតម្រូវការរបស់យើងកាលនេះថាខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងចាស់អូខេនេះគឺ original ហើយនឹងជាងកែអូខេអញ្ចឹងយើងបានមុខប៉ុណ្ណឹងហើយជាបន្តមកទៀតគឺយើងចូលទៅ plugin អូខេខ្ញុំចូលទៅក្នុង filter plugin photo box យក skin fine អូខេនៅក្នុង skin fine នេះគឺជា tool មួយសម្រាប់ឲ្យយើងអាចកែរូបភាពយើងឲ្យវាសាច់ស្មូតអញ្ចឹងវា detect ទៅលើតែសាច់មុខទេអញ្ចឹងយើងអាចកែទៅលើសាច់មុខហ្នឹងហើយនឹងអាចទៅ add បន្ថែមថាកន្លែងណាដែលយើងចង់កែបន្ថែមទៀតនេះឃើញនេះឲ្យវាស្មូតទាំងអស់នៅលើម្ដុំនេះដែរអញ្ចឹងទៅយើង auto add វាមកអូខេយើង add ឡើងណាទៀតយើង add ទៀតមកអូខេអញ្ចឹងវា detect ទៅលើតែផ្ទៃមុខហើយនឹងនេះរបស់យើងទេចឹងឡើងមាត់នេះបើយើងចង់បិទយើងក៏បិទពីទៀតទេបើថាយើងអត់យើងទៅកែម៉ាស់ពី file ដើមមកមួយក៏បានដែរអីទេມັນជាបញ្ហាទេ
tỏ một tiết lại nó cứ từ lơ ở PZ bằng vía PZ bằng vía cứ dương ai ở PZ nam muối thì mình đại mình dùng mối chẳng vì miền ở PZ dẹp dẹp mua chùm nuôn để dương ai ở trên này bạn ok chẳng có nông chùm nào mua nâng mua na các bạn đây dương rất tấm mới dương ai edit vía bật thảm ai vừa smooth bật thảm tôi chỉ lại nó cứ bật lên dương ai smooth clang smooth sau dương cái nick sau smooth clang ok cho anh biết smooth churn tập con thứ có trên này dòng máy ta tam đợi ca và dữ anh ấy cứ chia style của dữ tầm tiếp tới là skin tone ấy cứ tẹt tôn thì mùi nồng qua với bởi vì chúng tôi thả qua sạch một nước rất sát chúng ta đâu sạch mình được nó bán chúng ta đâu bây giờ anh biết so pass đi và lương clang sẽ được chật dương tí ok đến trên này mơ mà sát to luôn dương tới ok này nó cứ ở việc contrast như ở sẽ việc contrast thế như ở việc thể hiện sạch so với ok nó cứ sạch so là được ok nó cứ chia chi sạch muối này cà chua ở việt miền ở sạch mộc sạch nhưng bạn thấy dương thua pi mình là sạch và khó mà giờ sạch sò hay dương đồ ta ta mà đi dương tới trong đời ca và dương tới ok chân smooth lăng lăng dương cũng được chân dương ok ok dương bàn đi chân chùm hiên và to mà tiết dương nâng compare pi ru đào nít chùm mùi nâng nâng này thế nhưng ai extend hộp hiệp năng bán nhưng cho tự mét cho makers tập mau cái lại nếu như khi chồng không biết một phay pi cho hai phần bảy chấn như cách tham một phay pi cả là cách phay pi cả là chọn chấn một phay pi cả là pi đón với thở sai sập buồn sai sập hèm cái gì đã sai sập hèm tới ai dương kiên pi chồng không mở kiên cái này nó ok dương ban tầm hôm dương chỉ pi đón chẳng dương double click laser chỉ pi nít hay dương kia nhà chỉ pi nhé bằng compare ok nít cứ chỉ rub đài original hay nâng rub đài dương ban bằng cả chẳng bốn nít cứ tại sao file dương mình nên chỉ file thông vì chúng ba chẳng vì mới thể hiện bài tịch đây như chưa bị chạy cái tay mũi sầm lạp ở dương cai một mình nước bị sầm ánh lượng tự xa tới chỉ là nhà studio hai dương ai compare tiếp thiệp ban chạy tiền cả nơi ta về mod dương trong ban về mod thì họ chẳng này chẳng dương tại vì nó bị lừa vậy như original chẳng về mod thì dương trong ban dương thật tập khai thác qua là nhé là dùng ớt đến dùng cách làm như nhé dùng trong thuộc của bảy mod original kìa ok chẳng dùng lục lục tới dùng lục thằng con hàng nga tại dùng trong bán hay dùng đại thôn hay dùng đại thôn hay dùng đại thôn dùng tục tập về mod tế mà tiết dương đặt là về trong ca dương cho nó bị so tan đau mà chẳng okay. Việc bán sạch và bề mốt cứ đôi chẳng original ok như cứ chia ở vị trí xa đại là nghe xưa muối xâm rạp áo dương ở trên này rụt thiệp thông đa tới kia rút phiếp ở studio bạn ok chân dương ảnh quả thông áp nha chú môi năng đọc kênh đoán thông mây chạp đi bởi dẫn đi quan đọc hẻm lá cứ ảnh của chạp bạn thông
อเคขอบคุณ